Hi children, now we are going to study the words that use p sound. හොඳයි දුවේ පුතේ දැන් අපි p හඬ භාවිතා කරන වචන ඉගෙන ගනිමු. P අකුර p හඬ ඇති කරනවා. P says p for pen. P for pen. P says p for pig. P for pig. P says p for pan. P for pan. Pan කියන්නේ තැටිය. P says p for pot. P pot. P says p for parrot. P for parrot. And P says p for plant. P for plant. Plant කියන්නේ පැලෑටිය.